Di pamanat Jesus doi. Di dogma. Di mainang anak mi. Da jamita parsauran na rocking doi. Asa marpartalian hasadaon ganuk na porsea di imana ni rahut ni silangi. Nunga mandau-dau jongjong akan namananda Jesusi. Songoni musenang akaparopuan na mangihuton ibana sian Galilea. Beha matahe. Dada tiala rohat. Ay gari si Petrus pepola do di pambuburahon dirina pabuan naso ditadda Jesusi. Masih aison api sian gurung-gurung na donin na rohanabe. Alai. Yang go si Maria inanai. Rapdohot paribanna. Do si Maria ni si Kleopas, do si Maria Magdalena, jongjong do di lambung Yesus na disilangi. Dang tarpa bereng-bereng Yesus be ina pangitubunay. Songoni mo sa nang ina na si Maria. Dang tarpa ida be anak sinuan beunay. Di si dilibas soldadui lasak-lasak na itu Yesus. Di si songon na ditutup pon ulos na itu si manjujung na. Unang di paida-ida. Olan disi di padonok soldadu itu Yesus anak nai. Nunga malobok tarotok na mandok. Ah matagamon. Nanang bahinon na. Uwadok pom maroham inang. Aud adong anakmu. Nasongon sagak ni panabian. Launi tutoro ni situ mandok. Daikon mahiwo. Paiday daw sa dang tarurupi si Maria be. Holan ilunay na madiporo. Polahiran na mahiyang pariluiluan na. Mamereng ima Jesus. Gabi marsuara mandok. Di mainang anak mi. Pos maroham. Pirma tondim. Mawas au. Ala ni mohop na gabi di John Jesus ma. Mawas aw. Asa saud do sobu uwasu iya mawas be Jesusi. Dang pola bedot aw muse manjuhon di ujung ni lakakku. Mawas aw. Tutugo dang do na huwawason di portibi na mangilason. Alay nuaing gabi sobu masudenay. Ala nong di porsan Jesus disilang na. Ud mandok. Mawas au. Ali di batakku. Puasa tung tadi kono muau. Nunga songon halak-halak na terpujung. Songon tadiang na puluhan Yesus disilangi. Dibereng kumaliang. Ulan ibana nama pujung diawi. Tu diaw alia kasih sean. Nasay rapdohot ibana nasay laon nai. Nunga tu dia wale Petrus. Dadi dokodo. Naso tu bata di konomu ibana. Nunga tu dia wale lia darus. Nunga tu dia wale akan na bosur siala roti si saotik na siyan Yesus ki. Tu dia ale manusia. Di dama tu gijak. Songon na dipatahit di batabuhin na. Dungi mangangguk badar maibana. Angguk badar na badia doon mandok. Eloi, Eloi, lama sabatani. Ali debatakku. Buah satung tadi konomu au. Dada nama murai. Dada nama mandele manang mamulasi Yesus diangguk naon. Asatung paltak do tahilala. Bagas ni pakaholong di debata di pakokop nai di hita. Songoni ma bernit ni si taono ni ala ni dosata. Ala ni akadodot maho aliton diku. Akahitir maho umbigi angguk badar na badiai. Ay hohiando tama mangangguk koni ala ni hajahatomu. Ape nunga di jolwani anak ni jolmai manganggusa. Ali amang tu bagasan tanganmu ma upasahat todiku. Yesus na burju maramay. Yesus anak si Panguloy. Dangdung makalupahon amana na di surgoy.
Sian mula ni ulaon na sahatro di ujung ni ngoluna. Saitong do ngoluna marpandapotan tu amanay. Nuaing pe, dang tu hamateani diodot tonton dina. Dang lupa ibana pasahaton artanaw margay tu amana. Di panggomgopod do tu amana na di surgoiton dinay. Di dogma, ali amang tubagasan tanganmu mahu pasahaton diku. Oh hamuhurian ni ala Kristen na badia. Nunga di joloani anang ini di batas suaram manjauhon. Asa dingot to panggonggopon ngolum do tondim tutangan ni amata na di surgoi. Sitong do mulo tapar hatopot marite ende ni akana porseai. Marende hita sian nomor 383. Marujung. Dona marujung. Nunga marujung aka ulaon dohot paraluan nai. Nunga marujung nang silang nai. Nunga marujung si taonon nai. Andorang so dipaunduk do pesi manjujung nai. Nunga mulai mandele mata niari marsinondang. Gabe makolom masandok tanoon. Dang tarpayda-ida mata niari ibe tu haki nasay gatungi. Sungon na mahila mata niari marnida bohini nasay marsinondang nasay laod. Disonggak sinondang ni asin ni roa ni Jesusido. Sinondang ni mata niari. Ujung na gabi di pahohom mata niari madirina. Mulo adong siyan amu alijol ma manusia. Para pistaran porti bimandok gerhana di mata niari doi uji ma paresohon tutikina manang na cocok doi jepek do alus tu si mandok dang molo adong do pesian ho ali porti bina mangilas mandok timus ni dolok marapi nama pultak doi tangi honon nama pandok ni parpande bisuk mandok dang atong ahadoy makolom mata niari gabi makolom masandok tanoon gabi songon na alang so tarida na matuhatay di silangi ali mata niari buasa so makidop beho tagamon naong ditatap kodo na so makidop besi malulong ni tuhaki nunga mamirong humaliyang disima di pagogo di pangiar Yesus suara na mandok nunga marujung jadi tosma hosana cong-cong mahita.
Kahendeon ma 335 ayat 1 dohot 2. Hundul mahamu. Nungatos hosani Jesusi. Nunga marujung bedi bayan ho ali Tuhan. Alai idama. Nungalos godang nong jumolo borhat mangihu toko. Sian bagas ni halak Kristen di Portibion. Sian ruas ni huria ope nungatorop na lau mandapoton ho. Beha nungarap ho ali haholongan dohot Yesus mi nong jumolo borhat sian ho. Adola baku sian hama matemi ali Yesus ki. Ahama upaku sian padang haroburami ali Tuhanku. Ingot ari hama matem ninna akan naporsea naparjului. Pasol hotma hama matem amang inang tu hama mate ni Jesusi. Ia hama matem ali Yesus. Gabe hama mate ni hamate aku doi hape. Ia hama matem ali Yesus. Gabe pitu hama sukaku doi tu surgo hasonangani. Ay marhiteido di parade ko inganan na sonangi. Yang golek na ni soldado na menjaga pamajalani. Gabi dipuji do debatanin na do. Tutu do halakon na tigor roha. Jadi sude na toropi na marhut may nondur. Masih topuk andora na bedo. Mardina na masai los mulakma. Aliaka amang parsinuan tunas. Aliaka ina parsinuan beu. Aliaka sia dosan. Tagan semula kita sian punguan na hohomon. Jongjong mahita ditoruni silang ni Tuhatay maruji-ruji. Di lambung mi, o Jesus ki. Tung namardame rohai. Maporus holso-holsok ki. Lam tutiurna rohaki. Lam ganda las nang gogoki. Dung ho hutanda Jesus ki. Tamama koronlas ni roha do dihita hama mate ni Jesuson. Ay diukap do dihita dalan tu haheheon sian hama mateta. Dohot sian hinambor ni naung cumulo monding sian hitape. Nuaing pe patut mahita manupuk andorat tabe. Laos mangindehon alani i jongjong makita saluhutna
marende sian 78 ayat 3. Mahita mandok di tangiang ali amanami. Ali amanami na di banua gijang, say pinarbadia makuarmu, say roma haracautmu, say saud malumuni roham di banua tongahon songon na di banua gijang. Leon matuhami sadarion hanguluan siapari. Sesa madosa nami songon panesa nami, di dosa ni dongan amardosa tuhami. Unang hami togihon tu pangucunan, palua mahami sian pangago. Ay hodo na pun aharacao, dohot agogo, rodi hasangapon saliling nililing na, amin, didongani asini roha, talup ni roha dot dame sian debata amata, dot sian Yesus Kristus anak ni amai mahamu, marhite-hite hasit tongan, dohot haholongon, amin. Shalom, horas madita salut na tajalang bema akadongat ta amang inang.